Keerella keeshshitini ayirraddu harunsaanonkenna daa"ataanonke tini yannate hajo aana assineemmoti Sidaamu Miidiyu Netiworkenni ki'newa yannate hajo la"ahunni shiqqawo qixxaawooti. Techono babbaxxewo wosina haa'ne ka'neentinni ki'newa shinqoommo. Kuni wosininkeno kalaa Saamueeli Ximootiyoosihunna kalaa Akililu Saamueelihu. Anino tenne qixxaawo massaganni ledo'ne keeshsheemmo ani Baraasi Kumaaloho. Tenne qixxaawo goofimarchu geeshsha ledonke harunsitinanni keeshshitinara koyinseemmo'ne. Wosinu Sidaamu Miidiyu Netiworke koyissino'ne koyishsha ayirrissine hawalle keerunni daggini. Hawalle keera keeshshootto. Hawalle keeru keeshshootto atino ki'neno taaptonatto. Maahoyye galanteemmona hasaawanke hananfeemmona yawu Sidaamu sharro lowo seedu diriti dagge ka'eentinni xa riferendemete barra lowo geeshsha quqquxammayi agadhinayi hee'noommoti qaangayite. Konnirano yawu babbaxxewo gari qixxaawo assinayi keeshshinoyina xa iillinoommo deerrinni hige yawu Sidaamu lowo geeshsha quqquxamayi noo hajo ikkitewo daafira hiittoonni tenne sa"ate wo'munku manni hiittoonni agadhe kaeentinni sa"a hasiissawo? Beteley adawa la"ahunni mittimmanke la"ahunni mereero eare agadhate hajo baalunku ilamate baalunku hajo ikkase kaeehunni tennera baalunku qeecha fula hasiissawo daafira hige babbaxxewori Sidaami baatto aana ikke egennewokkiri konni albaanni Maganu tenne Maganu baatto tennera manna kalaqinkunni hanafe kaeentinni nooti Sidaamu daga ira sayissayi abbitewo bude sharrono ikko babbaxxewo garinni mannu doogosi hawikkinni dayinona muli barri kawa kayinni babbaxxewore kayisate babbaxxitewo anguwa e'anni Itophiyu giddo iibbe kaewo poletiki deerrino la'nummo ikkiro babbaxxewore assate wo'naaltawo Sidaamu hajo qoqqowo ikke tantanamate hajo wolu gari assite la'aarino hattee miidiyaho haadhe ka'eentinni iima uulla tuqissaarino hakkunni kaeehunni babbaxxitewo tenshine mannu giddo heedhanna mannu yawu mittimmate uurrasi jawaantesi sharramasinni haare kageeshshi geya dayinona mittimmanke lowo geya kaa'liteenna dangoommona xa hee'noommo deerrinni kayinni xa bocaasa bocaasu agani giddooti birru agani giddooti hee'noommohu qaxxale yawu borreessammayi barrino daanni no manna qisqesa assinayi barrino daanni no riferendeme tungayi barrino muleeti noohuna konnira xa gatewo barri giddo lemiina mitiri barri gatewona konnira maricho assinayi agara hasiissawonke yitaate hanni Akililu atewi hananfeemmona atte qaallay mannu noohu ilama baalanti lubbote noo manni baalunku hajo ikkitewo daafira maricho assinayi agara hasiissawonkete ka'eentinanni hajo la'ansa bissa deerri deerrinsanni hiittoonni fula hasiissawonsaro kayisseenna atewi hananfeemmo. Maahoyye bare uyitinoe kaayyora galaxxeemmo. Yawu Sidaamu sharro anfinte gede seeda yanna hadhe dagginoti qaraaro qaraaro kulle anfayikki qaraaro hakkissanniiti yawu dagginohu. Tini xa goofimarchoho ninke ilama ninke hee'noommo yannaraati already xa dagge noohuna hiittoonni ha'neeti ko deerra dangummo yaate already kunni albaanni no lowo manni lowore yaa keeshshinote adellem ninke Sidaamaho calla agurina Itophiyu dagaranni wodaninsanni affiyoreeti ge halaale maanxaano keeshshiniro Sidaamu mageeshshi geya sharrotenni waaga kaffalanni lowo lubbono baaxxaa dayinoti leeltinote anfoonnite. Hakkii saenna mageeshshi geeshsha Itophiyu gobbara mannu Itophiyaawiyaanete ledo baalunku manni ledo baxillunninna hagiirrunni hee'ranno daga ikkinota anfoyete. Noosire callisi ikkikkinni beeqqeetanni daggi dayino daga ikkitinota anfoonnite. Tenne yawu lowo poletikunni gobba qeelle gashshinayi hee'noommo yitannori yawu uminsa qeeltewori gobba qeelte gashshitu geeshsha woroonni qeelewo ikkiha kayinni kadde gashshate hasidhaa daafira maaxxanni techo geya iillitino. Tenne maaxooshsheno fula hasiissannonke yaannohunni yawu sharramaa keeshshino sharro xa techo kunni deerriraati iillite noohuna xa xa'moottoe xa'mora haranchunni yaa hasi'reemmoti Sasereeti Sidaamu assa hasiissannoti saakkiti kayinni xa mitte qixxaawo assinanniti beteley ayimmate woraqata woyinim ayimmate mattawoqaho yinanniha dagankera aatenna adhate harinsho already xa wossanameyo deerrinni honsa anga ale ilkiteyota macciishshinayi hee'noommo. Tennerano Sidaamu gashshaanono ejjeettono geerruno hamaanootete marootino assiteyo miiniranna assiteyo godo'liteyo godo'lera already lowo geeshsha Sidaamu daga su'minni anino galatammonsara hasireemmo. Tenne olliira lowore loosamino. Xa kayinni hasiisannonkehu gateyore 10% ikkannohu gateyoha hakkonne wonshinanni maa assa hasiissannonke yaannoti lame lowo mini loosinonke. Lame 10 geya iillitannoti lame. Mitte ga'labbote hajooti. Ninke xa kuyi ka'a badhera qolankera dandaanno hayle tenne uulla aana uullate eema iiminni woroonni uullate amaddino nooti kayinni mitte maati ga'labbote qarri hee'riro callaho. ስለዚህ tenne aanaati already baalunku ammeraareno shiimu qaaqquno woxxaateno ejjeettono geerruno hamaanootete marino baalunku tenne akkaawera tenne olliiraati loosa hasiisannohu. Xa ninke aana ga'labbote kaeehunni iillanni dayinonkeri loworeeti. Tenne ani lowo geya gallate xawisate hasiisaa dilawe Sidaamu manni baalunku afino daafira loonsanninke dangoonni sharre anfoye daafira kaasa dasiisannoe. Kayinnilla xa Itophiyu deerrinni gobbahe deerrinni umosi noohu xa ga'labbote huneeti umisinni mageeshshi geeshsha koye dhoohara dayinota anfoonnite. Xa lamu barrira albaanni ikke sairi yawu Oromiyu akkaawe ikkiri anfoonnite. Tini hakkiicho ikkaa wote demmo Oromiyu akkaaweno ikko isi wole gobba akkaawera Itophiyu giddo ikkiyo hajo ga'labbo hunaari ka'a wote mageeshshi geeshsha wodaninke ninke hajo hiikkitaraati yineemmo baalunku hee'noommowa hee'ne yawu yaandeemmoti baalunku anfoommote. Xa kayi wossanameyo deerrinni ga'labbo wossanameyo deerrinni woyyaabbe nooti ninkewa kayinni tennenni kaeehunni ninke aana sharre wole ga'labbo hunate loonsanni loosi wossanameyo deerrinni xa anganke no agaratenna ikkaare milliyaannore baalunku wolqanke baalanta xaqqa'mine loosa hasiissannonkehu xa ninke angaati uyinohu. ስለዚህ ምርጫ ቦርድ loossannore ምርጫ ቦርድ loossanno, Sidaamu zoone loossannori Sidaamu zoone loossanno, Debuubi killile loossannori baalunkuri gateyori heeriro loossara dandiitanno, wossanameyo manni kititile assa dandaanno hatte hakkii saeehunni kayinni baalunku Sidaamu ilamaati yinannihu baalu ga'labbote aana loosanna heera hasiissanno. Kunni albaanni mannu lubbosi aanni maswa'ete kaffalanni dayino. Tenne hajoraati already oosonke naxa Sidaamaho daga'nera sharrantinoonni yine already woyinete usuru mine tungeenna techo geya nootina tenne baalanta dimmirenna gamba assine la'nanni wote tenne xa albankeen noo dagankera daganke uyitanno huurote sharrote goofimarcho ikkanno daafira tenne aana tarabaarrabbannori demmo loorichi basho cafallaqqe maaletim kadde gashshite rossiyorinna daganke itte agge rossinori xano goxxe noo ikkita anfe agara hasiissannonke yeemmo. Mitte laankiti demmo maati mittimmankeeti. Mittimmanke demmo mamootira callaati mamootiraati hasiissannohu di huuro uunanni geya calla ikkikkinni huuro uunihu gedensaannino kalaqqi'neemmo qoqqowi kunni albaanni kalaqame qarrubba kalaqantano qoqqowo ikka ikki gedenna xa haarote kalaqameyo qoqqowi haaro ikke missaale ikke qaxxalannonna sufamanno gede assate agadhineemmo mittimmaati. Mittimma yaa hasaabetenna woyinim laooshshu mittimma ikkikkinni dagoomittete maanninnetenke mittimmaati. Badooshshu hasaabehu baxxara dandaanno gini kayinni salaxxanniyo doogonni hasaabe hasaabetenni hasaambanni kalanqeemmo mittimma qaxxala hasiissannote yeemmona tee lamete aana betele tee lamete aana ga'labbote aana betele qaxxale mittimmate aana lowore loosa hasiissanno yeemmo. Qaxxalaahunni wole hedo ganaa lendeemmona xa kageeshsha yuummoro ikkanno galaxxeemmo bare. Maahoyye, lowo geeshsha galateemmo kalaa Aklilu. Hanni kalaa Saamueeli atewa dayeemmona ati tenne aana ledattori heerikkiro ledde ka'eentinni addaqaalay xa sharro qoqqowante dagge ka'eentinni ninkewaati daggeyohu na xa ninke giddooti ninke kaajjanke agadhanke uurranke xa tenne sa'neemmo gede assitaati. Qoleno yaw wosinaho daannohu koye mircu asfetsaamene ka'neentinni techo ge macciishshinummonte gede doorshu borde qajeelsha aa hanaffiyota macciishshinoommo miidiyahona babbaxxeyo miidi zaggaweyona hakko manni xa daannohu 9,010 manni geeshshi 9,050 manni geeshshi hasi'neemmo mannu wolqate albaanni fushshituhu anfummo hakku xa qajeelsha adhanohu daannohu Sidaamu afoono diafinoho budeno diafinohona konneno adhateno hatti umise mittete xa tenne giddo assineemmo sharro giddo konne noonke barri giddo lemiina miti rigateyo barri giddo techo 12 laweyo birra ko'iichona 13 barri birru gateyo ikkiro bocaasuyi 10 barraati ha'nahu lemiina 3 barraati noohuna konnira manninke qixxaawo assate daanno wosina adhate hiitto ikkae agara hasiissanno xa noohu baaluri goofeena gobbate alamete deerri assini qisqesi ninke aana kayi oli baalu qiidaye dayino Maganu ledonke heereenna sa'noommo Tophiyu deerri assinayi dangi oli baalunku qiidaye dayenna Maganu ledonke heereenna sa'noommo qoqqowu deerri demmo assinayi hantaalo baalanti dagge tenne Hawaasi quchuma la'ahunni sayinsi muronni hakko muro afidhu ragimale ikkiyo gari doorshu bordeno xa'miteyo xa'mono ikkituro hakko dagge ka'eentinni shiima geya qiiddeyona xa qoqqowame daye ka'eentinni ninkewa dayino ninke gashshooti deerri dayinona konnira qixxaawo assatennino ikko daanno wosina adhatenni mannu baalunku maricho assa hasiissawo yitaata hattee kayisatto atera kaayyo oommo kalaa Saamueeli. Eshi kalaa Badhaasa lowo geya galateemmo. Ani balaxe kaentinni yaw duucha yanna Sidaamu sharrosi mamii ka'e mamii daggu yitaata yinayi keeshshinoyi daafo Sidaama xaphooma hawalle Maganu tenne yanna iillishi'ne yaa baxeemmo. Maganu iillishiyo deerra baalaho Maganu galanta ha'ra danchate. Nate kayisa baxeemmo, aancheno Maganoho galata aa baxeemmo. Maganoho galatu iillo. Konne barra leellishiyohu Maganoho. Olu goofo sa'noyiti kabbaadete ayira Sidaamaho xawisa dihasiissanno giddoo hinge sa'nommota ikkiteyo daafo. Sidaami songo mini Sidaamu zoone amaale mini songo hasaawa assayi kalaa Selemooni nota koote assa baxeemmo tenne. Ayirrinyu baalu ayirano ikkikki Maganoho ikko yinoti lowo geya tashshi yitinoe. Maganoho galata uyinanni woyite anga worawo diini kaayyo diafi'rawo. Ee kaentinni shelkate kaayyo diheedhawona balanxe assa hasiissaahu maati yitawota Magano galantummo gedensaanni assa hasiissaahu maati? Boccaasa 10 albaanninna boccaasa 10nni ma assa hasiissawo yitawota lamewa bande la'numoro dancha ikkawona boccaasa 10 albaanni ma assa hasiissawonke yitawota wona akeno kaajjishe woriyo albi albaanni noo battala imano babbaxxiteyo Sidaamu daga babbaxxiteyo battala kayisa laonsa manni dayinotena hatteella kaajjishe ma assa hasiissawo hakka geeshsha ma assa hasiissawo yitawota ga'labbote iima seekkine loosa hasiissawo. Wolaphonke diini digoxiyo. Goxa hoogeennaati techo geeshsha babbaxxiteyo mitiimma kalaqantaa daggeyo. Maganu kayinni uyinonke qoqqowo ikkeyo daafo ayino wola didandiyo. Hattee underline assa baxeemmo. Maganu uyinota ikkiteennalla dihoongoommona diinu ragaanni alba hune kayo. Maganu uyinota ikkiteenna kayinni anganke ba'ukkinni tini kaayyo anganke no. Sidaamu cu'me itaokki gede cu'mean laeemmo ani cu'meenna la itatto yaanno sharrooti teo gaa diinno sharramanna dee'ni Ani cu'miteeti digaleemmo diteemmo loosi'rate anga ayiteefu jiro yitawo sharroyti kageeshshi mitiima Sidaam sa'a dayinohuna goxiyokki diinino. Ani yaa baxeemmoti qeelameyohu diinuno qeelammo takke reyinokkihu foolu fule xalaleyokkihu diinuno. Mitto lawishsha kayiseemmo nena bire Malkanyu Sidaama miica yanna mittu hakkoye Malkanyu isi woroo gashshaa isira isi loosaa manni lowo manni noona hakkuyi manni giddo kuni Malkanyu xiwame qeelameenna xa'mara dawo. Malkanya ati woyya galittoe xa'ma umise lowo geeshshi jifooti asse la'u Malkanyu. Hiitto borojju woyya galitto yaanno na daye kae xullonoti ho'o xullote sagade mooticha woyya galitto yeenna xissamoommo daafira daye woyya galitto yinoe yee woyyakki ba'ona shiqqi yiganeemmo yinaa yino. Foolu fulate noo daafira kae ganaokki daafira wolqa hogeyo daafira foolu fulate sharramayi noo daafira giirame woyyakki ba'ona shiqqi kawa anewa ganeemmo yinayino. Hattoo diinino hatto ikkeyo diini noonketa hawa dihasiissawo. Dese'e diinayi. Ninketi mitte hawa hasiissawonkekiti Sidaamu hambeemmo. Bakka dese'e neemmo. Bakka ayita bakka baalu goofiyo bakka angara dayino hawalle tashshi'nene calla bakka baalunkunni kawi gura qiniite danchawo mitiimma dino yitawote deammeemmo. Duumbanke sa'nummo doogo seekkine la'ne taaga kalaqaminkeri mayinni kalaqamine hakku rosicho ikkeennanke xa boccaasa tonnu geeshsha nooha massa hasiissawo yinata dooyya hasiissawo mannu baalunkunni qarqara makkaano. Doogote lamu manchi nafu ganamaaha anfiro cancamaokki gede assine hakkoye canco huna hasiissawo. Cancu giddooti xabbaqa diinu anga woraahu wona yuummo qeelameyo foolu fullokkihu lubbo assire higaokki gede cancu mittuno qaaquulu nafa qoonqo gotti assite ani ga'labbote underline assate tenne xaqqapha noommo qaaquulu nafa qoonqo gotti assite cancitaokki gede qoropha hasiissawo. Godo'litawo nafa xa illallinsayti ille worre la'nayti macca worre macciishshinayti boccaasu tonnunni wolaphineemmo wolapho ikkiteyo daafira hakka geeshsha reyinokkihu foolu fullokkihu diinu noota seekkine anfe hakko qoropha hasiissawo. Loonsayihu umihu honsayina 9% ga'labbote. Daanno wosini daanno woyite mayinniiti daa bushshune ha'nayihu ga'labboteeti. Ga'labboteeti. Koshshi yawori dino mitturichi dino baatto xagge assi'nayi garinni keere salaame ikkitewota farcira hasiissawo hakku daanno manna. Hakkoye daanno manna wosinsi'nayi Sidaamu bashsho rosiyo wosinsirasinni waayihura ado aanno gede asse waayihura ado aanno gede asse wosinasi bu'lisi buurusi seekke wosinsiranni ga'labbo kayinni di poolisete hajaati ga'labbo di gashshaanote di Sidaamu gashshaano haja callate di woradda gashshitawori callate annu annu Sidaami wona ati kaimaho yiitto gede ayimmate woraqata amadate ejjeetto kaabine mangiste loosaasine baalunkunni kiisesira saante noohu mittuno gatikkinni ko'e hoogihura fushshayi ayimmate woraqata fushshitawo gede asseyona xa ga'labbote iimano hakkuyi daninni mannu goxikki hashsha barra goxikkinni baalunku ronda ikke illallisa hasiissawo hakkuyi gari qixxaambeti wosina adha hasiissahu yitawoti nooe kalabari. Maahoyye Saami lowo geeshsha galateemmo hanni kalaa Aklilu atewa dayeemmona xa hige borreessamayi barrino albankeenni noohu doorshu borde alba worteyo iskejuule yawu barra referendeme ha xiibbuti hatteerano shiima geya barra soortiyo hakkuyi garinni barru borreessamayihu bocaasa ay birra lemina leonni bocaasa ontu geeshshaati yinayina hattono hakkuyi ledonni mulenni amada mittee harawa gede assine qisqesa assinanni yanna mitteenni worroyi birra 20 sajjuu geeshsha yine worroyina xa techo yawu birra 12 ikkiyo gedeeti Itophiyaho barruna gateyo barru mitte lamalanna mitoreetillana xa goofayi dayino duuchuri na tenne qixxaawo giddo beteley wedellu ejjeetote miilla maricho assa hasiissawonsa yite hedatto? Assinayi millimillo wo'manti umihunni yawu manninke hige rooru baadiyyeeti hee'rahu woy gaxareteeti hee'rahuna hatti lowo geeshsha assinayi qisqasi aana umosi lowo geeshsha tukurete aa hasiissawota ikkiteyo daafira xa ooso beteley woxxaate access noonsa manni ejjeetote miilla wo'munku gashshaanono ikko jajjabbuno mangiste sarraatinyino ikko daddalaanono huwanyo kalaqate loosi aana maricho assa hasiissawonsa yite hedatto? Yawu malaate shaafeetate doorshira hiittoo malaate worrayirono yawu mitteenni woy xawinsaha ikkawo xaa geeshsha dikulloyi woy rayitete malaate ikko woy eksete malaate ikko hiittoonni assine ka'neentinni doorrayiro ganaan xawinsaha ikkawona kayinni xa iillinoommo deerrinni beteley qisqesa assanna borreessama mitteenni amadanteeti daggehura tennera yawu manninkera huwanyo kalaqa hasiissawona hiittoo ay marichi qeecha fula hasiissawo yite hedatto? Okay, galaxeemmo bare ottoetera xano. Wona ate tennera higeemmohura albaanni wona saami xa'mitto xa'monna saami hedo worite aana shiimare yee saeemmona. Umihunni te sharro Sidaamu sharro already Maganu anga ledo noota ikkiteyoota di hedotenni di ikkaarichi calla ikkina illenke la'noommoreeti. Tini kaandanniha di ikkiteyo. Sidaamu aqimenni Itophiyu deerrinni me'e diro mulu already 100 diri ale tonkoletenninna already koye bushu politikinni gashshita keeshshitinore Maganu wolqan Sidaamu wolqasinni hiiqqe sa'anno gede Maganu angaati yawu ledo noohu qaaqqu danqunni iske geerru geeshsha geerchu geeshsha baxxiteyo hedonni baxxineemmoha nafi ikke heereennanni mittimmanke agadhine ha'neemmo gede assinonkehu Maganoho. Lowo qarrano kalanqoonni anfoommonte gede ለምሳሌ koye makiina mittu nadda'anni kaffitenya qoropho nafi assanni haraano ikkiro isilla iillishaare qoropho assa ikkina wolu iillishaasire qoropho assate lowohunni already agadhine danfannina hattoo adagubba Sidaamu aana iillinsha keeshshinoonni. Kunni wo'munku giddoonni no kayinni xa qeelletenni kodeerra iillishiyo Maganu already sile kunni daafiraati wona saaminte gede Maganu anga noote Maganu Sidaamaho gonnete uurre sharramaano ikkiyo daafira Sidaamu wolapha tini giddete ayino hoolata dikkitino. Tenneeti mitte wona lede kaasiti beteley daanni noohu wosina mannaati wode 9,900 akkaawe ikkannohu daanni no. Sidaama beteley mabtesi xa'mireehura calla higge mangistaawe mabtesi kuyi albaano xa'mira keeshshino. Taate kunni mittu dirira albaanni jammare xa'mirihunni kaase kayinni roore already baalunku ahadaawete miidi Sidaamu ledo keeshshitinori wossanantiyo gaamo Sidaamu aana loossa keeshshitino su'ma hunate loosi alamete deerrinni already lowo mukkira assitino. Gin kayi Maganu hakko deerra iillisha hoogirono gin wossanameyo deerrinni ikkiyo kolishsho bixxille tugge sa'yo yaa dandiineemmo Itophiyu deerrinninna xa kayinni loosa hasiisannonketi beteley wosinu aana xa tenne command postete halaafooti maglaca uyitanni yiteyota macciishshinoommo. Yine kunni Sidaamu daga umisenni keereho noonsa fillaagotenna keere hasidhanno huneeta la'nanni wote command post dasiisanno yaannoreeti hige yita keeshshitinohuna tennenni xano giddonke daannohu wosinu 9,000 ikkannohu unetim Sidaamu unetim Sidaamu unetim Sidaamu daga baalanta baxee daga baalante ledo salamete hee'rannoho yisisanno looso loosa hunnoenke su'manna kolishshiishonke su'ma haaroonsa ninkewi agarrannite. Silezi baalunku tennera betele ejjeetto alaafinnete adhite tenne loosa hasiissanno. Mikinaatumi waajjinannihuno ejjeettote yinataati hige ejjeettote su'minniti su'ma hunna keeshshinoonnihuna tennera ejjeetto yee yaanoommohu woluno dihoogeenaatina wonano wole ikkikkinni ejjeettote aanaati tukurete une Sidaamu ejjeetto yinanni su'ma hunno daafira Sidaamu ejjeetto tenne haaroonsa hasiissanno yeemmoti gimmite nooe. Silezi wona ga'labbo kaansummonte gedenni xa tenne albaanni lame hige Sidaamu akkaawira alba sai diro hamile sane giddo Ficheenna Cambalaalate ledo amadame ikkiri tenne tonamitu ikkirino anfoommo ma asseworono hattee baalunku afeyoreeti. Xa tenne Adaama kalaqameyore macciishshineemmo wote wolu umisi qirreetasi mangistete aana qirreetasi ku'lara fulaa wote wolu kayinni hakkoye manna ninke battana hasiisannonke tari tadarajja'eore furteeti giccite kaasseenna mannu lowo reyinota macciishshinanni hee'noommo. Xano hattooreeti already Itophiyu giddo ha'raa noohu. Mikinatum mabtekki xa'mirittoha ikkiro ikkulinnete xa'miratto wote anino taalloonye xa'miratto wote insa daffarootto gedenna insa giwootto gede assite adhitanno dagaati ge kalaqantino hirtidhita keeshshiteyo daafira balayinnetensa aliidimmansa aanakki hogobbe keeshshiteyo daafira hakkichi ho'lattoha laweenna hakkoye aliidimmansa hoogga daafira already teo rabsha kaasse manna shishiishshe dagge gantehe lowore kaassara hasidhaa daafira tenne kaffitanya xiniqqaaqe assa hasiisawo yeemmote xaano ejjeettote ledate hasireeti. Bergixi lowontanni ammaneemmo tenne tiwuldera tenne ilamara ilamanni lowohunni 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 baqa gallaxe woy kule afeemmo ikki deerrinni ammaneemmo mageeshshi geya loossannoronna uminsa confidence uminsanni taalloonyinsara assite loossannota already ani kule afeemmore already gallaxe afeemmore dikkiyoreeti. Bexaam xatee umosinni wossanameyore hakko Facebookete aana la'nanni hee'noommo anino wossanameyo deerra assaye woraa noommona teo silxana hananfoyi already mirca borde sira asfetsametena mirca asfetsametena la'inoha dafoommona mirca harinsannihu lemiina shoole woradiraati mirca harinsannihu yaannoha yaannoha hatte hakku basenniiti already ooso react assitanno Sidaamu ooso xana bergix hakku hiittoo sorameyotero ane woynim waanna mircu astebaabbaare ikkiteyo lemina shoole baxxiteyoha ikkara dandawo woynim shollaana shooleho ምክንያቱም sajjina lewu Sidaamu zooreraati settu kifile katami Hawaasi katamiraati. ስለዚህ shollaana shoole yaa hasidhe lemina shoole ikkiyoro atte ergitaya dikkoommona yaate hasi'roommoti mageeshshi geeshsha ejjeetto Sidaamu tiwuld ilama xaati baalankare la'aansare harunsita nootaati leellishannohuna tenne gallaxammora hasireetina. Xa yiittotenni xa ati kaasittote beteley xa yanna gaffa'a hadhaa daggaano lemina ontu kaase onne agana ontu geeshsha yaw borreessamante yannaati hakku aanano demmo ontu barri qisqasu no baye qisqasu hura bergixi xa hasiisannonkeri mittoreetilla qisqasu maati hakku ontu barrinni hasiisannohu milikkite baalunkura already faaya gede loosama dayino shaafeetu xecho geeshsha faaya gede loosama dayino hakki saena demmo shaafeetu Sidaamaho minisi uduunnicho ikkeyo daafira baxxa hakka geya qarrisaareno dikkeyo xa kayi assa hasiissannoti hiittoo milikkiteeti assinannihu maranxaawote yaannohu aana kaffitenya tukurete amuwu aana gaxarete beteley wo'manna milikkite la'anni woy borreessa afa ikki manni aana loworeeti loosa hasiissannohuna beteley hatti akkaaweeti loonsayihu loosa hasiissannohu xa already beetekiristiyanubbate widoonni baalanta beetekiristiyaanete sibsabbate ollaaho qabalete zigijite qixxaawo umise assinanni hee'noyiti bergixi tenne lowo geya loosa dandiinanni huneetanna xa techo geano loonsayi hee'noyitena milikkite leellishatenna qisqasaho bergit faqqandoye yanna calla assinay daafiraati agarroyihuna tennera already ateqaalay tamaare nookki ollii xa sa'aatira dino Sidaamu giddona baalanti tamaare tenne halaafinnete adhiteeti fula hasiissannohu biyaansi 2-3 barra wo'munku gaxarete widira hige tasamarra'e loosa dandaanno yineemmoti gimmiti nooe. Hakka geeshshano demmo daganke hakka geya maaletimmi shiimare dingirgiri woyinimmi qarrisaannonsa yineemmo dagano dikkiteyo ምክንያቱም mirca maraxxa keeshshiteyo dagaati baalankare affaa keeshshiteyo dagaati ስለዚህ xa lowohuno xa harisaa noori no Facebookete aana laoommori xiniqaaqe assa hasiissannorina Sidaama shaafeeta daggaffiyoha labbe shaafeeta daggaffiyoha labbe goojjote aana ekse assite shaafeetu aana rayite assite mirca mircinke woyinim doorshinke shaafeetaho yitanni laqqaqaano daafira tenne xiniqaaqe assa hasiisaa baalunku ምክንያቱም ምልክቱ assinayihu eksete milikkiteeti ትክክለኛ መራንጣያው ግን eksete milikkite Hakko ake yaw doorshu borde umise xawisaaha ikkawo ekse assino rayite assino xaa geya እርግጠኛ dikkinoyi ያ Okay ስለዚህ hatte aana xiniqaaqe assa hasiisanno already hiitteetiro already hatte laqqaqaa wote lende ninkeno challeemmo doogonni announce woyinim xawisa dandiineemmona gini taxanaqqaqa hasiisaahu mircinke shaafeetaho yinanni mite rayite assinanni taa umo dayiwaro ninke assinoommo bergit tetetenni xaano kayinni mircinke shaafeetaho yitannoti aqqanababbarte laqqaqqanoti rayinoonna shaafeeta rayite assite goojjo ekse assite laqqaqqano daafira hatte akkawawerano xiniqaaqe assa hasiisannona ani xano ejjeetto wona amaddiyo daafuronsaati maswaayite kaffaltiyo kifiyyansaati ስለዚህ di qeelate callaati qeelate wote qeelleemmota ayino xaraxarreemmota dikkitino wolapho ayino doolaankete gin rikkerde hiiqqineemmo deerrinni xibbunni xibbe qeela dandiineemmo biyaansi honsaana sette honsaana honsunni qeela dandiineemmo deerrinniiti di honsaana honsu yeemmo wote mosinni di di goojjo maranxeennana አጋጣሚ bakkanawo ወረቀት heerara dandaannona hakkoye hoolate ከፍተኛ ጥንቃቄ rosiisa hasiissanno yeemmoti gimmite nooe galaxeemmo bare. Maahoyye kalaa lowo geeshsha galateemmo lowo geeshsha qoropho assa hasiissaworeeti በተለይ doorrayi gara shaafeetaate worrayi malaate laahunni doorshu borde kultawo garinni xawishsha uyine ka'neentinni mannaho huwanyo kalaqa hasiissawona ninkeno hakkoye anfummo gedensaanni wole qixxaawono loonseemmo hakkawo doorshu barri iilla geeshsha bocaasa 10 geeshsha nooha aante aantetenni ninke afi'nummo mashalaqqe dagawa iillishate looso loonseemmo huwanyo kalaqatena hatti bande anfayita ikkitawo wole kayinni koye xa borreessamate na qisqesa assate ledo amadamehunni tennera wo'munku manni seekke kaeentinni loosa hasiissawo yaate hedo kayisa hasireemmo ani kowiicho mayira yini ikkiro manninke ayimmate kaarde afi'rinohu aye haaroonsirinohu shiqe kaeentinni borreessamawo gede hawaakki gede manna wo'mankanni hige huwanyo kalanqe ka'neentinni noowi kakkayinse ka'neentinni baadiyyeera baalanka shiqe kaeentinni borreessamawo gede assa hasiissanno doorshu xaawiya ikkawo qawale wo'manteraati 957 qawale giddo ikkawo gedeeti hige shiqinshohu tenne loonse ka'neentinni doorshu borde hiikko qarqarira himee qawalera ikkaaro dishiqinshonkete ka'neentinni kayissewori giddo Sidaamu zoone gashshootinna Hawaasi quchumi gashshooti mittimmate doorshu borde geeshsha massiyo dokumente xawissawo garinni 957 qawale giddooti assinayihuna borreessammayi baseno hattee ikkitawo daafira borreessammayi barra doorshu borde wortiyo garinni birra 22 bocaasa 9 geeshshaati hattono hakkuyi ledo amadame kaeentinni birra 29 sajjuu geeshsha qisqesa assinayi yanna ikkiteyo daafira tennera noohu mannu baalunku loosu aana heerawo manni umisi looso fajjishiishire kaeentinni Umihunni mannu borreessamaa gede assate looso loosa hasiissa balanxe ka'neentinni huwanyo kalaqa hasiissa balanxe ka'neentinni mannu qarqaru fafe kaeentinni haraakki gede wole gobba hare kaeentinni xeertire haraakki gede assate te konne barra afaawo gede amma'note mini widoo ikkara dandaanno babbaxxeyo garinni mannaho huwanyo kalanqe ka'neentinni konne barra afire agadhawo gede assa hasiissawo. Borreessameyo mannaati demmo huuro tugaho ga'ano bocaasa tonnuyina tini ayimmankera ninkera Maganu ledonke heereenna sa'nummo doogo giddo tenne huuronke horonsi'ne ka'neentinni ilama baalanti kula hasiissawo ikkiteyo daafo tennera lowo geeshsha baalunku illacha tuge loosa hasiissawo yineemmo. Wole ragaani kayinni xa giddonke noo wolootu daga ledo noonke xaadooshshe seekkine ka'neentinni gombe amada hasiissawo tenne hawa dihasiissawo. Wolootu Itophiyaho yaane ninke ledooti bushshunsarono bushshawo seekkunsarono seekkawo. Ga'a ha'neemmo qoqqowi giddono mittimmate mittee hee'neemmo ikkeyo daafira ninke uminke mittimmano agadhine wole giddonke heerahano seekkine ka'neentinni amande mittimmate uurrine tenne sa'neemmo tira calla ikkitukki albilicho hee'neemmo tirano wolu manni gobbaa heere ka'eentinni ninke gashshooti gobbaanni noo assaari xiiwamme ka'ne wolewa ha'nummokkinni mannu baxire yoo manna giddonke heeraa hanqafe heeraa Sidaama ikkeyo daafira ninke giddo heedhaa wolootu Itophiyaho yaane aanano ninke hakkoye loosono loosa hasiissawonke muffiino manni hee'rirono shinqe coyishiinshe ka'ne ninke ledo mittee halamawo gede assate keeraanchimma agarsiisateno lowo geeshsha kaa'lo ikkawo daafira konnericho loosa hasiissawonke taata kawaanni kayisateeti. Yaw riferendemete aana babbaxxiteyo qixxaawo haa'ne wolewoteno ki'newa shinqeemmoha ikkawona hanni layinki hasaawinke umi ragiranke sa'neemmona kalaa Saami atewa dayeemmona sa'nummo doogo giddo ejjeettote inqisiqqaase woy sidaamimmate ayimmate inqisiqqaaseeti ejjeettimma yaana tennera assinayi hee'noommo doogo assinayi hee'noommo sharro giddo dangumo doogo giddo tonaamittu Sidaami giddo kalaqamewore hige kalaqeyoreetiro anfoyirino noona mannuno gamu yaw afeyo kayi keeraancho ooso sharronke miilla ikkiteyori xiinxallaano babbaxxiteyo yuniversitera rosiissawori temeraamarootu hakimootu gaazexenyootu miidiyu baalemunooti babbaxxeyo qeere loossayi noori gobbateno ikko Sidaami dagara duuchare assa dandiitawo wedelli fullahaano usuranteeti noohu. Insara xaa geeshsha mannu babbaxxiteyo irko mare la'ate towaanyo assayi Halaabaho usurantewa la'ayi noohano ikkiro xa aantete kisse masarrantaraati dinyete albaa shiqqawo yoote minira dinye albaanni hige Hawaasi insa fushshine haa'ne massine Halaaba worri wote Silxete shiqqawo gede woyinim Woraabe shiqqawo gedeeti yine ka'neentinni massinohuna xa kisse masarrantayi hee'noyinsa yinayi duduwi noona tenne kisse masarranteenna insa assiteyori nookkita Sidaamu baatto affiyo Sidaamu mannu affiyo wo'munku affiyo insa aana qarru nookkita insa manna gargartayi noore hoolleeti usurroyinsahona tennera mannu maricho assa hasiissawo insa tenne albansaa noo dinye bocaasa shooluyi shiqqawo gedeeti yinoyihuna hakkiicho waasete nafa fulte ka'eentinni bocaasa tonneho huuro tugate daggeelitawo gede nafa assate amandoyiri albaanni badhe albaanni loonsayi hee'noyiri wolino nafa heerikkiro mannu xa kisse masarrantayi hee'noyi daafira kaa'lame ka'eentinni mittimmate uurre maricho assa hasiissawo insa tidhante ka'eentinni tennera beeqqaano ikkitawo gede yitaata kayisattoranna jeefoteno mitte amadisiisse ledattore ledde ka'e sokka sayisattora atera kaayyo eemmo kalaa Saamueeli. Ishi galateemmo kalaa Baraasana. Hatti duucha yanna ejjeettote ooso ledo amadamehunni babbaxxiteyo battala Sidaama noo jajjabbi no ikko gashshootu no ikko dagano ikkito baadiyyete noo mannano ikko quchumaho noohano ikko baalunkunni tenne ooso lainohunni kayisayi gashshooteno mangisteno xa'maa keeshshiyo xa'minayi hoge keeraancho doogoyitilla keeraancho doogoy xa'minayi keeshshinoyi hatti sharro qaxxita guma laalteenna uminsa waasete fulteno daawogiro wole doogoy guma laalteyoti mitte maati insano gaabbissawokkiti Maganu woroonni Maganuno kaayyinni insa daafurino baeyokkita Gumanteeti la'awota usuranturo nafa usurama macciishshantawonsakkiti Sidaamu wolapho dagge waalcho iillaseeti. Sidaamu wolapharaati. Hatti insa usurantiwo gede nafa sense assitawokki macciishshamaansakki gede assitawote. Ninkeno lowota xissiisi'neemmokkihu insa gobbaa fulte millissaa noo gede assine la'neemmo maati sharro guma laaltiyo. Magano galatukko. Sharro guma laaltiyo. Kayi insa fulte ka'entinni konne guma mitteenni beeqqitawo gedenna insano doorshaho beeqqasine ikkitawo gede xaa geeshsha wo'naalsha assinanni hee'noonnita macciishshineemmo. Babbaxxitewo daninni geerruno assaano millimmo wonate kayisittotino duucha millimmo no. Gashshootuno assaawota babbaxxitewo battalara xawisanna macciishshinanni hee'noommona. Ikka hasiisaseemmo kaajjishatella kaajje ha'rawo gede assate hatte xa'mo insa usuru mini fultawo gede kaajjinshe xa'mala hasiissawo. Kawaanni referendumenke qixxaawo assinayi kawaa demmo ooso fultawo gede xiiwa hasiissawo. Keeraancho doogoyi xiiwa hasiissawo. Hinge hinge ninte gede mitto diro wo'ma sharro assini woyite togoo mitiimma dikalaqantino. Ejjeettote anga ejjeettote bahire ikkitinokkita mitto diro wo'ma keeruyi koshshi yaannori nookkiha alamete nafa lawishsha ikkawo daninni Sidaamu sharro qaaffuti lowo lawishshaati. Insa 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 kaiminni ikkinokkita tenne tenne ikkite kayinni mitu mitu manninkeno babbaxxitewo battalara iima hasaawa kayisinte gede mannu yite yaantenni sheexaanu yite yaa woyyitawo. Sheexaanu kayisiwo bunsheeti badhee maaxamiyo diini abbiyo danooti hatti kalaqanteyotina tini ooso assiteta di-ikkiyo. Hakko daafira insa fulate hasiissawonsati beeqqaano ikka hasiissansa fulte coyi gedensaanni la'amaha nafu ikkiha ikkiha ikkiro higgete procedure ma higgete procedure hadhoonke yine dandinayikki daafo waasete fula noonsa. Waasete fulte beeqqaano ikka noonsa tenne kaayyoommo. Sidaamu baalunkunni hakko barri xea dihasiissawosi. Ficheete soodo ha'riyo doogo ha'riyohu nafa labbaahu gobba digalawo ha'riyowi nafa daye minesi galawo yinayi Ficheete soodo. Xa Sidaamaho koye Ficheete soodo gede xa wolaphawo soodo wolaphawo barri hattooti. Tini ooso hatte soodo baxxite Sidaamunni usuru mine keeshshitanokki gede Maganu fajjo ikkeenna fulturo tashshi yaanke fultawo gede demmo xiiwa hasiissawo. Waasete fultawo gede. Waasete fula xa'mama xa'mama woyim yekkeerama dihooltawo yoote mine shiqqe. Usuru mine keeshshiinshoonni daafo daggawo woyim agarantawo agaramawo seeri dino. Usuru mini fulte waasetenni coyi proceduresi qaafanna beeqqaano ikkite sidaamimmansay sidaamimmansay Sidaamaho kaayyo noonsa kaayyonsa tini wolaphonsara doora hasiissansa daafo mangisteno tenne laa hasiissa gashshootuno tenne xiiwa hasiissa. Babbaxxewo jaddo loosiyo manni Itophiya fulanna la'nanni hee'noommo. Aliyye fuliyo aliyye gashshoote gashshaano manna shino manni nafa waasete fuliyo. Hakku ingidihi jajjabba gobba gashshewo manna shino yine usurroyo shino yine usurroyo. Tini ooso kayinni qaxxita tasaatafe ikkite woyim qaxxita beeqqaano ikkite tenne assiteyo yine xawo mazaggamboyori nookkiha xaphooma kaio canci giddo hakko canci kaiohunni kidhe albaanni hee'ne albissinayireeti yaate usurroyo huluullame gana huluullamella usurroyo oosootina usuru mine keeshshiinshayiri hakkeeshsha gadache usuru mine keeshshitawo gede assawori nooha dilawanke mula la'nayi woyte. Hakko daafira maassa hasiissawo mannu baadiyyete kae quchumuyi kae baadiyyete noo geeshshi xa'mo xa'ma hasiissawo. Gashshootu kaajjishara hasiissawosi. Xiiwa hasiissawo. Annu milli ikki worraaqu milli diyawo yinayihu gede Sidaamu daga milli tukki mangisteno hakkeeshsha illalla tugge dila'awo coye. Na lama assa hasiissawo Magano huucca hasiissawo fultawo gede maaluyino demmo xiiwa hasiissawo. Xa'mo shiqisha hasiissawo. Oosichinsawi baxxite maatensawi mininsawi baxxite Sidaamu la'ao suus hatte soodo hatte soodo iille kaarde tuga wolaphote mitte umi miraafeeti. Tuga dandaa calla wolaphote umi miraafeeti. Hattee miraafe iima hattee fooliishsho iima leella hasiissaansa yitaati nooe. እንግዲህ xaphi assate ane ane widoonni ledeemmoti maati ga'labbotella xaameemmo xaano iseentilla ga'labbo xaama hasiissawo daafira xaameemmo diinu maa ma'le noo danfo hakko daafira magano huucca hasiissawo umite seekkine layinkita ga'labbote iima seekkine ka'ne deammummokkin ninke mitte mitte bahirenke sidaamu sidaamu shaqqado manna baala baxaaho kayi deamaho hattee deamate iima sa'nummo xagge qaanganni tenne muli xagguwa umose qaanganni deama dihasiissaanke diinu daggawotera ledonke no manni sidaamaho giwonkeno baxono giwaahu nafa hee'riha ikkiro hanqafi'ne mittu lamu sasu giwe woy ayino giwe sidaamu wolapha wolapho doolawona danchummanke leellinsheemmo woy amaaru afiinni getsita ginbaata yinayire gatsitanke su'manke yaate su'manke seekki'neemmo yanna xaati hakkoye manna hanqafi'ne hakkoye manna banxe hattoo looso gatsitu looso loosa hasiissaanke taagata qolate wona akeno kayiseyo hakko daafira wole mannaati wole ayiddeeti gosenyintono umisino maganittete cubbo gosanke kadamtaanke gede sharrammoommo ikkiina gosenyinnetu disharrammoommo wole manna gimbe disharrammoommo wole manna giwa cubbo maganu albaanni wole manna digimboommo diino gimbeemmo sidaamuno sidaamuno togoo xagge diafidhino digiwawo sidaamu tsabay dikkiteyo tini wole manna giwa hakkuyi daafo manna baalankanni banxe hanqafi'ne maganu baxawote hatteetina mitteenni bushshonsano seekkonsano ninke ledo mitteenni hee'rawo mannaati ninkeeti ninke ledo yaa umose kabbaddaa'ina ninkeeti ninkeeti hakko manni ninkeeti ninke bande la'nayi dikkeyona hatto assine hanqafi'ne ka'neentinni baxillenke ayimmanke sidaamu yaa ayetiro leellinsheemmo yanna ikka hasiissawo tini taaga taaga ikkitu ikkito ninke la'awokkita ninke ikkinoommokkita mannaho leellinsheemmohu gatsitanke gatsitanke ganabba'neemmo woyim su'manke seekki'neemmo leellinsheemmohu dancha yanna tenne yannaati tenne yannaati sidaamu gobbate giddo wole wole gobbara ikkinokkiri assewori dino wole gobbarano saiyorilla ikkaa noona wole wole bayichu bayichunku ikkaa noora ga'labbote shetto la'nayi hee'noyina sidaamu bahirenni sidaamu amalinni kayinni togoori di''ikkawo sidaamu togoori assaa ikkinokki daafira tenne tenne su'ma seekkawo garinni seekkine loosa hasiissawo seekkine kayinni ani gumulote yeemmoti baala loosehunna qixxeessehu maganoho xaano seekke kaentinni baalanta biddi asse wolaphonke angankera sayise aanno magano ikkino daafira minu minunkunni mannu maga'na maga'nawo danisinni baalunku maga'nawo maganootina maganisi su'ma woshshayi magano huucca hasiissawo yitaati nooe galateemmo lowo geeshsha. Maahoyye kalaa Saamueeli lowo geeshsha galateemmo. Hanni kalaa Aklilu atewa dayemmona roduuwinke ejjeettote miilla fullahaano sutante noota laahunni xa hee'noommo deerrinni hige babbaxxinore macciishshinanni hee'noommo. Babbaxxitewo doogonni xiiwo assinanni hee'noyita geerru geerru ragaanni gashshootu gashshootu ragaanni assayi nootana hanni xa xa hee'noommo deerri kisse masarrantaha ikkiro hige wona kalaa Saamueelino kayiseyo Amaaru qoqqowi giddo gashshoote finqilate assinoyi harinshonnina gashshaano shaate assinoyi garinni hakkuyira huluullamme ka'ne usurroyi manna muli barri waasite waasite tirroyina xa ninkewa dange la'neemmo wote yaw xiibbifante ka'neentinni usurroyi gedeeti leellaahu duuchuri insa assitewori hakkeeshshi geeshsha hee'reenna ikkikkinni qoqqowu xa'mo xiiwa umise mannaho insa diikkicho mannu ille giddora e'awo gede assitewo daafiranna mannu hamashshaawe kaeentinni hattera halame kaeentinni assiyo gede leellaawori noona hattono kalaqamire baalanka mayi kalaqeworo badhee anga wore kae assiyohu noota anfayi geeshsha iilline hee'noyina kayinni Sidaamu ooso sussuranteenna cince kaeentinni egemme fultaalana ga'a halaalella amadde sharrantewona assitewori dino maassire oommoreeti ani sharramme yee kaeentinni gudumaaleho halaalu noo basera maassire anga woroomo sharrolla xiibbiyo albillichona assitewo eri dino yee tewo geya hige gaaramaa noona Angansa nootano gudisiisate kawaanni loosa heere hakka insa hajono ditugewona xa hee'noommo deerrinni kayinni kisse masarrantaa ikkiro hattee kisse la'ne ka'neentinni insa waastinni fultawo gede assate mannu baalunku xaanano lede ka'eentinni tarabaarraba hasiissaana tennera ati mayyaatto jeefoteno xaphi assite ka'eentinni sayisatto sokka heedhuro mitteenni gundayi hee'noommo daafira atera kaayyo eemmo. Okay, galaxxeemmo tenne zuurira yawo babbaxxiteyo yannara yinanni hasaambanni keeshshinoommo already babbaxxiteyo sharrono assina keeshshinoommona okay hakkira dayemmona xa wona Saami yiinoti already Sidaamu manna hanqafasi xawisa hasiissanno woyinim leellisha hasiissanno kuyi albaano leellinshoyena yaannotena bergi xa bashsho hanqafiyo hanqafe keeshshinota hige yaa qallu kunni albaanni no babbaxxiteyo daga ninke callano ikkummokkinni wole wole daga no ge wole wole daga ledo hanqafanteeti heedheennaati ko deerra iillinohu hatte gobbarana xa demmo bashshonkunni zammatta keeshshitino ahaadaawuyaane demmo abbiteyooti xa wole qaalaate abbiteyooti maati hanqafama mayeessan ma hanqafama isi maati hanqafama yaa mabtenkeeti hasi'numo heera yitaare indegana hatteera alsekkaare qolte abbitaanona already hattee gana hasaambeemmona sida umihuni xa yiitto ite widira hareemmo wole wole kayi wona saami yiiti ganaan lende hasaambeemmote by the way Sidaamu maaraati isi qoqqowo hasi'rihu hiittoo qoqqowooti hasi'neemmohu Sidaama hiitto asse hagiirsiisa dandaanno qoqqowooti ikka hasiissa yaannohoti hatti hatti umihu yawo wole manni ledo hagiirru hee'neemmo qoqqowo ikkate Sidaama hagiirsiisaati. Hatti wole baxxitaa dikkitino hakkii saenna limaatetenni latishshunni lattiyo latiyo qoqqowooti Sidaamu hasi'rannohu hakkii saenna mittimmasi Sidaamu mittimma giddo noo manni baalunku ledo mittimmate mittimmasi agadhino manni hee'ranno qoqqowooti ikkara hasi'rannohuna xa yiittote widira daawummoha ikkiro bergixi Sidaamu ninkera gaxxaminonkerinna xa ejjeettote gaxxaminori ninke xa hakkawaro tonamitu tonamitu ledo amadamewore no dikkiyoreeti gi hare dayinoreeti gi anfoommona tonamitu tonamitu uminsanni kalaqqe hollana kala mikinaatu hattee albinkunni harissa keeshshitino mikinaatiraati tonamitu tonamitto abbitinohuna teo la'nanni hee'noommoreeti. Bero na eembarra Itophiyu giddo ikkannori la'nanni hee'noommoreeti. Xa teo baalunku miidiyi attaqallaye mittu manchi aana zammatanni konne mancho gorra hooginkero shina hooginkero lubboteno dee'neemmo yaanno darajaati. Yawo mannu xa iillanohuna togoo zamachaati yawo Sidaamu ooso roduuwanke ejjeetto oote salawa ikkinohuna kunino mayinni kaehunniiti lame hasaawe kaehunniiti Itophiyu giddo lame hasaaweeti gadhanoota mitte ahadaawuyaanete hasaaweeti lanki demmo dagoomu daga baalanti ikkulete daga dagonna dagoomu gashshooti kaajjatitanno yinannitera tennera demmo baxxitaati lamewa baddanno xa'mo shiqqeyo ayate Sidaamu xa'mooti shiqqeyo ስለዚህ insa komannootira miidiyu noonsa kunni albaanni already arungade bica woyinim albi baandiri su'minni Itophiyaawe su'minni Sidaamu akkaweenni wokkalante gobbarano ikkiro Sidaama wokkalte fultaari ittaati Oromo wokkalte fultaari insaati Sumaale wokkalte fultaari insaati Affaare wokkalte fultaari insaati Sidaamu su'minni ስለዚህ gobba alameno wo'mitiyo hatte gobbarano jirotenni iima iillitino gobba already wossanamino deerrinni ተቆጣጠራ dandiitino miidiya baalanta ተቆጣጠርtino ስለዚህ kunninni taxino faxxara hasiissannonsa daafira taxino faxxanta keeshshitiyo tenne soorro mikinaate assidhe korkaata assidhe higge mangiste hunte gobba bashsho gede ahadaawuyaannete manfasenni gashshitaraati yawo hasidhehu tennera demmo Sidaamu xa'mo kafitina tikkicho ikkitinonsa Sidaamu xa'mo demmo bashsho gede koye inzilaale ikkite woy sammine ammaraare calla xa'mite agurtata ikkitukkinni woro Rumushsho sonke rumushshu woro yareenna aleennino fule xanakkareyo kaajjino gaamonniiti yawo Sidaamu xa'mo taxanakkarte badhera higga ikki deerrinni shiqqinohu. Tenne affeyo baarigaari miidiyansa koye raartannoha raaphite xaqqa'mite horonsidhe Sidaamu ejjeetto aanaati zammatta keeshshitinohu. Diro mulu Sidaamu ejjeetto aana zammatta keeshshitino. Albano tenne manfase tini mittimmanna tini sharro dagga ikki gede kaftaya xirete assite yawo manna shiishishshino kameera qixxeessidhe massara amadde heedhenni massara mitte anga massara amadde wottaddara ikkite heedhenni mitte anganni kameera kaasse meere assitanni daga qasiisatenna Sidaamu togoo yaate mukkera assitino me''e diro ledo hee'reyo manna giwanshiishsheyo. 15 15nni uminsa yannanni uminsanni kaasse uminsanni keeshshiishshe uminsanni dimtse hunte keeshshite dagate xa'mora already hasidhiyo widira higate na Sidaamu daga hasidhaa widira eessate mukkera assitino. Kayi Maganu akki fushshiyonke. Silezi yaate hasi'roommoti miidiyu gaagaatinna xa gobba gashshe noo doktorchu hedono insa widira koye haawaate widira higate azmaamaati yawo ninke xa kodeerra iillishshinoti. Macarashaho kayinni wussane wossinsaate iillitiyoti Sidaamu yawo raaphe woy hee'neemmo woy ba'neemmo yee wussane wossa'nino daafiraati. Miknaatum techo geeshsha woleteemmero mangistete aana tetsinore faxxarre ka'ne oosonke fultaa gedenna umonke askabbarate assa horeyonkeri maati? Umihunni lamerichooti. Umihunni ninkera xa tini amaxxine hee'noommoti tenne Sidaamu ejjeetto usursiissara korkaata ikkituti maati naataati? Sidaamu woxxaateno Sidaamu ejjeettono baalanti la'eyo maati? Tini xibbenna sajjuu diri alle annuwinke gorrantanni, annuwinke tasaddadantanni, shinannansa baalunku waaga lubbonniha baatanni dayino haja wole widira hadhanno ikki gede agadhanniiti. Already tennera sharramma hee'nenni roduuwinkera sharrammo yine smuuze ikkinohunni sharramma hee'no daafiraati already kodeerra iillinohu. Hakkii saenna yawu Sidaamu xa'monna Sidaamu akkaawe affanateeti yawu abbine command post ne ka'ne wottadaru akkaawe hidhine hee'nohu. Kuni korkaata ikkiyo already gaffa'ne lende ha'neemmo ikki gedena. Ikkirono kayinni xano diino agurroonni wossanamiyo deerrinni yawu macciishshine hee'noommo geerru hidetenni no geerru harinshono madeerra iillitiyoro ammeraareno halaale yito kapho yito hatte maganinsa afiyona already hadhiyo deerra ge insano kultanonke. Gini ikkollana ninkera kayinni hasiisannohu wuxeetaho hasiisannonkehu. Ninke maaletim beebbatenni koye ahadawiyaanete miidi zamachinni usurroonni Sidaamu ooso hakkii saenna gaxarete ha'ne woraddate ha'ne xiite tokkonse mannanke shine shinoye manninkera indegana gana manninke reyanno ikki gede umosinni umonni umosi jemmer umonni manninke reyanno ikki gede ooso tini xawishsha fushshite noonke platforme SMNni magleca woynim hakkoye xawishsha uunanni ikki gede umonni danga hee'nenni miidiya cunfe mannu rabbashamaa gede yifunniiti assinohu. Ofolline e'ne amaalamme ka'ne geerchu ledo geerchu seejjeenna ooso oosono aqwaamensa woynim uurrinshansa amaxxite fultaa ikki gede hoolle. Silezi koye su'munni anfoommori miidiyubbanni raarreennaati already manna usurroonnihu. Usurroonni mannino xaa geeshsha haadhe shiqishshe wonjala konne loossino yinanniri noo ikkiha tetsino faxxaraho hooge hakkii saeennano hakki tini usurama insa usurama calla ikkikkinni usurantu gedensaano wossanantiyo angubba ninke manni ammaraare giddono heedhanno yine xaraxxarreemmotino hakkawaro already alaaqim diafoommo. Gin miknaatum akkawote amadantu wote amadisiisate mikinaate ikkiyori maatiro anfoommori dinona. Xa noo deerrinni Ammeraare no Sidaamu geerrino yaw e'eo qaalinninna assitano inqisiqaasenni faaya daraja heedhino gedeeti kultanonkehuna xano hasi'neemmohu Sidaamu manna na Sidaamu woxxaate Sidaamu ejjeetto xano heewote woyinimmi busha qime giddo woy busha biqqalu giddo eessite xano albillitte noo Itophiyu gashshooti ledo qarru qaxxale hara gede ikka ikki gede ani xa jammarroonni harinshonninna jammarroonni hasaawinni ani Sidaamu ooso usurantinoti ejjeetto hiittee doogonnino ikko naxano ikko ምክንያቱም assiteewori naxa ninke naxa fulta yineeti agarreemmohu hayi naxa difushi'neemmo ninke kasanseemmori nooha yitoha ikkiro kasasira okay abbite kasasaare anfanni kasasira dandiinanni waasete mabtensa agarreenna daafurtinore annuwinsa gorranta dagginore insa meswaete kaffaltino haja aana tasattafa hasiissanno yineeti hendeemmo. ምክንያቱም teo anfa hee'noommo mannu raarannonsa daafiraati salfe fultanni raarteyo daafiraati adelle Bahirdaarete pirezidaantubba me'e Itophiyuha egennanteyo baalsilxaanubba shinoonni hajora insa heedhu hooggo hatti wole guddayetina shinoonni hajora mannu reeno mangiste galchitara tanqasaqqasseyo yinoonni hajora usurameyo manni nafinni waasete fullo lezaammi 10,000 waasete woshshe ለዛውም ሂደተተ giddo giddo noo manni hakko giddo Bahirdaarete no Bahirdaarete loosano manni Sidaamu ooso ikko Hawaasaati noohu girrigira kalaqanteyo ikko shoolaana ontaa kiiloomeetirenna leyaa lamala settaa kiiloomeetire ikkannowaati girrigira kalaqanteyo girrigira kalaqantinohuno ikko duduwunni Hawaasa wottadarunni mannanke shininannitiwe qaaqquullu raakaatseyo hiikkuyite silkenni teliko saate ሲጀመርም ተልእኮ ሳንሳኒሁ ሲዳሙ አካባቢ ሲዳሙ ejjeettonni roore kuri usurtureeti ሲዳሙ ነጻነትራ ወይንም ሲዳሙ keeraanchimmara qarranteyo qarranteyo xa ki'ne kaasiissinoye yitawo azmaama abbitano. ስለዚህ tini በጣም አደጋኛ አካሄዴቲ ሲዳሙ aana loosantinohuna techo Sidaamu aana loonse iillinshe assine hee'noyi gari xano daganke biqqalu giddoranna wole heewo giddora eessannoha ikkino daafira ani tenne ammeraare jammarteyo gedeenni shoolunniti qaxanonsa shoolunni hiittee doogonnino roduuwinke fulte tenne Sidaamu kaayyo aana tasattafaa gede na beeqqaano ikkitanno gede assita yee hedeemmoti hatteeti hexxonkeno hatteeti. ስለዚህ ejjeettote su'mano gantanni ani atte giddo noo mannino wossanameyo deerrinni mannu ku'lano manninsano already umi ammeraareno wossanameyo deerrinni nooti ani uminsa biyaansi yannate mittimmanke huna ikkire ooso woxxaate Sidaamu manni hasi'raare Sidaamu manni ledo gaccaisiisaare hasaabbanni miidiubbate hara hoogeemmerono dassi yaanno. ምክንያቱም Sidaamu mittimma agarrannihu mittu daga mitte hasidhannore gimbanninna woyinim hakkore gaffa'nanni ikka dihasiisanno. Mittimma agarate badooshshunna babbaxxeyo qarri heeraha ikkiro ofolline geerrinke no ofolline xarapheezzaho coye tira dandiinanni yeemmoti gimmite nooe. ስለዚህ tennenniiti laeemmohu wole macarashuuti sokka sase guda hasireemmoti wona baalunku kansoommoti tenne umihunni ga'labbote guddayeetilla baalunku alaafinnete adha hasiissanno yee hajo asseemmoti. Lanketi mittimmanke mittimmanke yeemmoteno babbaxxiteyo hassaawenna babbaxxiteyo liyyunnete heedhankera dandiitanno ammaraarete aana ejjettote aana wossanameyo geerru aana babbaxxiteyo manni aana baalahaftete aana aye yannarano hassaawete liyyunnete hassaawete liyyunnete mittimma hooltata dikkitino. ስለዚህ hassaawete baxxa badama dikkitino. ስለዚህ mittimma xaadisannonkerinke sidaamimmankenni baalunku mittoho hassaawete liyyunnete heedhonkero already ofolline hasaambeemmo yanna abbirateeti xindaamxa taaggalla hee'noommo. Tini yaa mayyaate Hidaari bocceessa tonnunni assinayi huuro uunanni huuro uminke keeraanchimmanna Sidaamu naxannete awwonjiyo gedensaanni hiittee yannarano ofolline mitte base ofolline Uminke qoanqenni, uminke bahilenni, uminke budinni noonke qarrubba tidhineemmo deerra kalaqirateeti, gashshoote kalaqirateeti. Tini yaa mayyaate? Sidaamu umisi gashshoote xakko la'nanni hee'noommo lawishsha adha dandiineemmo. Kalaqamewo duuchunkurira tenne Oromiyu giddo kalaqamirichira bero axxaqaalaye Oromiyu killilenni gamba yitewo gadu abaalaate ikkitewo geerri, hamaanootite marooti, baalesilxaane gamba yite uminsa giddo kalaqamanno badooshshe hoo'late kaffitenya xireteeti assitanno. Tini yaa mayyaate? Uminsa umonsa chaaltewo qoqqowo ikkitewo daafiraati. Ninkerano xa noonke qarra tidha hoongoommohunna gamba yine ofolline gudumaale nafa fanna hoongonkehu ninke uminke umonke gashsha dandiinoommokki daafiraati. Silezi hasi'nanni hee'noommoti ha'nanni hee'noommoti uminke umonke gashshine noonke badooshshubbanna qarrubba woynim hasaawete badooshshubba ofolline tidha dandiineemmo gobbanna qoqqowo uurrisirate ikkewo daafira hakkira marate demmo koye badama hasiisaankekki daafira ከፍተኛ ጥንቃቄ አስነ mittimmanke agadha hasiisaayeemmoti gibbete nooe. Wole ደግሞ mitte sokka wonano unoommo በተለይ malaate la'annohunni koye shaafeta hitto assine malaatinsayiro la'annohunni ammuwate annuwate gallaxa hasiissannoti wonanni hojjettote alaafinnete adha hasiissannota itiyo. Laankimeeshshuti ደግሞ lowoti ደግሞ ayegano bire tizz yaannoe mircu akkaawira baalunku salfe fulanni koye raa daggafawo mitte paarte daggafaata daggafawo komanni kayinni gana mattawoqu akkawote indaa koye mattawoqa dixa'minanni yannaatiratina mazaggawama nafi dimazaggawama mannu mazaggawamewo ikki fokkoranni hosawo samme. Silezi tewo xa tonnu barriiti noonkehu mizgabaho ayegano ikkino mattawoqa adhina honse galle no mazaggawa hoongummoro tuga didandiineemmo, maraxira didandiineemmo. Silezi mizgabu mazaggawama borreessama lowo geeshsha kaffitenya tukurete uunanni hajaati. Silezi hiikku illete nafi lae afaa ikki Sidaami hee'reero anga noosi anga loosse affaasi tsaafe borreesse afaa ikkihano ikko akaale xe'iyooseha nafi ikkirono hajasiiti, oosose hajaati, mannetese hajaati, chaalannirinni baalunkurinni shiqinshe mazaggabisiinseenna huurosi uure Sidaamu daga wolaphora beeqqaancho ikkanno gede assa hasiisanno yeemmoti nooe. Tennerano demmo wole demmo mattawoqu woynim ayimma badanno woraqati noo ikkihura mitte opportunite uyinoonnita hawano dihasiissannonke. Mikinatum በጣም ወይ fotote qarri woynim remote area ikkeenna mattawoqiya afi'reyo ikki manni heeraha ikkiro sasu manchi olluunnihu nawaare ikkewota masakkaranna mazaggawama dandaanno. Tenneno already afa hasiissannonke yeemmoti nooena tenne aana kaffitenya tukurete assa hasiissanno yeemmo. Tenne zuurira demmo already lowo yanna tenne afi'noommo pilaatifoormenni loonseemmo yeemmoti gimmite nooe. Yannanke xaqqa'mine mikinatum ninkeno hee'noommo hee'ne mannetenke guddayti lowore loosa hasiissannonke yeemmona qaxxalaare albillitte ikkaare la'nanni loonseemmonna shiqinsheemmo yeemmoti gimmite nooe. Kageeshshi kannoe galaxxeemmo badhate. Maahoyye kalaa Akililu lowo geeshsha galateemmo. Yaw hasaawanke jeefinsa hee'noommona gundeemmo xa I think kalaa Saamueeli tekinikete korkaatinni fuleyo laweena. Hasaawanke yaw jeefisate xa kayinsummo ajanda ejjeetto laahunni age wo'mare duuchare kayisootto ati. Ani shiimare kowiicho yaate hasireemmo maati Sidaamu yaw ejjeettimma sidaamimmate ayimmankeeti mannimmankeeti sidaamimmate hajooti. Tini fullahaano uminsara mininsara heeshshonsara xe'eonsari nookkireeti Sidaamu dagarate ka'eentini albaa fulte coyidhino daafira miidiyaho fulte coyidhino daafira Sidaamu dagara yite ka'eentinni Sidaamu daga horo agarsiisawo gari dodantino daafiraati iibbitanteeti durroyihu. Tenne anfoyi xawoho insa massitayi usurantu insa mama heedhe ka'eentinni yinayitano mannu afeyolla mannu geerru noowa geerru ledo malantayi geerru ledo dodantayi noore Gatinse ka'neentinni usurroyita anfoyi daafira tenne beebbate usurante ooso fultawo gede amandoonni doogonni rahotenni hasaawinsayi mannano hasaawinse tenne albaa noo dinyenni waasete fultawo gede assate mannu baalunku tarabaarraba hasiissawo, dodama hasiissawo, hattono maatensa ledo mitteenni uurra hasiissawo. Gobbaano Sidaamu ilamano harunsitayenna babbaxxewo garinni insano dandiiture assitaano. Konnira giddo noo mannino mittimmatenni uurre kaeentinni maatensarano irko ikke tini ooso fullahaano fulte kaeentinni beeqqaasine ikkitawo gede assate baalunku dodama hasiissawo yitaata kawaanni qummi assammora hasireemmo. Hattono darante noo ooso xaa yannara Itophiyu giddo babbaxxitewo basera noota mannu mayiraati sammi yiinohu? Darantewo ooso Itophiyu giddo politiku nafa xa ikkayi noo garinni gobba ikkitayi noo garinni mannu ninke asse la'awo garinni ninke aana assinayi hee'noyi xiiwo garinni federaalete siraati qaxxalono diqaxxalo yee kaeentinni manna giwayi asse kaeentinni wolqan afiroommo woxe afiroommo yee kaeentinni mannu giwayi noo garinni gobba tini ikkitayi noo garano la'nayi hee'nenni moyichu giddo heedheenna ooso babbaxxitewo basera battanante ka'eentinni fincante maaxante heedheenna insano mayiraati sammi yinihu? Fullahaanote dodante ka'eentinni dagankera sidaamimmate sharrantino oosootina insa hajono geerru rahe ka'eentinni gashshootu ledo hasaawe woshshatto asse ka'eentinni qaera qola hasiissawo dagge beeqqaano ikkitawo gede tini sammi yinayita di''ikkitino bae oosooti nooti mannu bade a hiikko nooro nafa diafiyo kayinni ninke anfoommo garinni ninkera noonke mashalaqqe garinni ooso baete fullahaano baete darante nooti tenne ooso mama ubbini nafa dinoonnina tenne oosora ranke ka'neentinni gashshootu kilate amadawo gede geeru shiqe kaeentinni coyishiishe woshshatto assa hasiissawo miidiyaho darante noo ooso qaera higgawo gede dagge ka'eentinni beeqqaano ikkitawo gede assa hasiissawo tennera lowo geeshsha loosa hasiissawo yanna yine ka'neentinni noonke yanna giddo borreessammayi yannara mitte lamala calla gattayi no daafira dagge ka'eentinni insano borreessantawo gedenna beeqqaano ikkitawo gede assate konne looso rahotenni wiinamunni loosama hasiissawo yitaata kawaa qummi asseemmo. Wole mitticho kayinni yuniversitete tamaare rosaano ninketi 17 diri alee ikkewonsareeti la yuniversite e'eori hige anfayi hee'noommo 17 diri yuniversite eahu nafa shiimalla ikkawona insa dagge ka'eentinni beeqqaano ikkitawo gede beteley wodiidi daga dagoomu qoqqowu mangiste giddo babbaxxitewo yuniversituwa Sidaamira mule heedhawoti heedhawo hattono lowo geeshsha faffeyokki yuniversituwa bae tamaare ninketi noona insa dagge ka'eentinni borreessante hadhawo gedenna huuro tungayi bara dagge tuggawo gede minaalbaati gashshootu ledo hasaawe kaeentinni tini ejjeetto qarqaraho milli nooti wedellu tennera fasiliteete assate qoqqowu mangiste yuniversituwate dabdaabbe tsaaffe baasse uyiteennansa dagge ka'eentinni beeqqaano ikkitawo gede tini yaw Tophiyu deerri afanteyote tini hajo riferendemete hajo Tophiyu deerri afanteyote doorshu bordeno danchare loosse ka'eentinni albaanni harinsayi doorshira lawishsha ikkite sa'awo gede baalunku illacha tuge loosayi noo hajo ikkiteyo daafira Sidaamu ilama ikkiteyo yuniversitete rosaano beeqqaano ikkansa umise uyitaarino ga'ara leellishshaarino daafira insa beeqqaano ikkitawo gede assate mannu tenne aana dodame kaeentinni loosironna qoqqowu mangiste yuniversituwate borro dabdaabbe tsaaffe ka'eentinni dagge borreessanta barra baasse uyitensa hattono dagge huuro tugga barra hatto baasse uyitansa gede tennera kakkaooshshe tennera kae kaeentinni umisinni dodame loosamanneeriro tennera loose kaeentinni oosonke dagge beeqqaano ikkitawo gede assate looso loosiro danchaho yitaata kawaanni qummi assineemmo. Wole kayinni adawa la'ahunni hadara katamubbate quchumubbate qarqarira manninke aana bunshe loosate manna abbine gashshinayi ikkiro baxxeyo manni alba anfe egennoyikki manni daye galaawo ikkiro hajo la'ansa bissara qummi assatenni ranke dodamme ka'neentinni mittu qarri kalaqamikkinni higgete roorreenya agarsiissahura sayinse aate baalunku halama hasiissaho. Tini hajo lubbote noo manni baalunku yite huuro tugaahu nafa 17 diri aliya ikkiro konne adawa agarate ikkaare qarqaraho noore illaallisate hajo la'ansa bissara qummi assate mashalaqqe beehate lubbote noo manni baalunku assa hasiissahoreeti. Shiima jawa yinayire diikkiyo meyata labbaaha yinayire diikkiyona tini ninkera kageeshshi diro wo'ma sharrammayi xiibbifante ka'neentinni ho'linanna goofanna mannu ko'ee usurranna ko'ee shorrine hunnanna ko'ee shinanna dangooma hajo ikkiteyo daafira tini ilama tenne kaayyo horonsidhe ka'eentinni halante mittimmate huxxante uurrite Tini danchu gari goofa gede assa hasiissawo yineemmo. Wole yannarano babbaxxewo wosina haa'ne shinqanni yawu riferendemete hajo aanano albillicho heedhawonke mittimma aanano babbaxxewo hasaawa babbaxxewo fullahaano haa'ne shinqe hasaawinsayi ki'newa shiqinsheemmo. Techo yawu babbaxxitewo gobbanni hee'ne hasaambayi hee'noommo daafira misilete xiraate tunsitayi leeltawo daafira tennera lowo geeshsha sao xa'mi'neemmo. Yawu Sidaamu ilama alamete nooti babbaxxewo basera nooti hashsha barra bashshono assineemmonte gede miidiyaho fulle coyi'ra mannaho mashalaqqe beehanna ninke daga aana fannoyi ola gargara hasiissawonke daafira duuchu manni goxikkiiti galaahu. Hakkuyi daafira babbaxxitewo basera hee'ne ka'neentinni hashshu taaloote gamawa gamawa hawarra hee'reenna assinanni hee'noommo hasaawa ikkino daafira tenne kawaanni qummi assa hasireemmo misilete xiraate ba'ewo yitine ka'ineentinni qirriyanno'nekki gede. Yawu Sidaamu Miidiyu Networke doorsha'ne ikkito ayeewoteno ninkeno babbaxxitewo qixxaawo wole wosini ledo wole barra haa'ne shinqeemmo. Tenne qixxaawo massaganni ledo'ne keeshshoommo ani Baraasi Kumaaloho wosinanke ikkite ka'eentinni ledonke hasaawa assitayi keeshshiteewori Akililu Saamueelihunna Saamueeli Ximootewoosiho tekinike qorqorsanni ledonke keeshshewo Habte Yaiqoowiho. Wole woyte wole qixxaawo haa'ne shinqammote geeshsha keerunni.